Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تفسير القرآن وكتاب مبين mojmuar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazrat, juwan bái beradar ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó. Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Tafsirul Quran wa Kitabim Mubin mojmua ibár mazé aziya añár 4 lombor doros. Suratul Maidar 4 lombor ayat tuloti. Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح. وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. Ayat ibár ekká cáne nuzul asé. Ayat ibár cáne nuzul óiye de, Nobire hoódde, Ya Rasulallah, قد حرم الله الميتة فماذا يحل لنا منها؟ Allah taalaye to murdare háram gorí di félaiye. Tóile januaror bútottún hon hon januaror gún añárálla bóli hálal de? Hon hon januaror gún añárálla bóli ki de hálal de? Allah to murdare ki gorí di félaiye? Háram gorí di félaiye. En hoiyérar فنزلت. Ayat ibá nazil óiye. Yián tafsire Ibne Kasir ma asé sanadul yián. Te Allah hoódde, يسألونك ماذا أحل لهم. Ó nobi, onottú sual gorédde, ítarallá bóli hon hon jiníssún hálal gorí diya giyé dé. Aññí Allaye tarálla bóli ki ki jinísore hálal goijjé dé, yián onottú sual gorédde. E hoddúa. Ebar Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, قل, e nobi, one hoóido, أحل لكم الطيبات. Ítarallá bóli toyyibátore hálal gorí diya giyé. Toyyibát mani pakiza jinis. Ze jiníssún pakiza otóba hálal, mani Allaye ze jiníssún hálal gorí diyé, jiníssín pakiza, iín tuáñrallá bóli hálal. Yar baade Allaye hoódde dui lombórot, وما علمتم من الجوارح. Jawareh ibá óilde joma. Jawarer maáni ki? Yián mazé lugotor mazé ektelaf. Kessúye jorhun maáni kamana en hoiyé. Ar kessúye jorhun maáni zokmi gorana hoiyé, zokom gorana hoiyé. Tóile Allah hoódde, وما علمتم من الجوارح. Cíkari januaror bútottún, cíkar goré dé januarottún, ze januarore tuáñra cíkar gora cíkai diyó. وما علمتم, ó januar, ze januarore, وما علمتم من الجوارح, cíkar goré dé januaror bútottún, ze januarore tuáñra cíkar gora cíkai di félaiyó. Allah abbar hoódde, مكلبين. Mukallibin ibá failottu hál óiye ba Moful ottú hal óiye. Tiríng diyóre. Tiríng diyóre halotot. Tiríng hoódde yián taalim hoódde, wa ma allamtum hoódde ere taalim mazé tiríng golai asé. Tarfore Allah taalaye tiríng lofzó ibáre, mukallibina ibáre, abar alida gorí zikir goijjé dé, taalim mazé kuwot foida goríballa otóba torgib diballa buli. Zendilla tafsir Ibne Kasir mazé giya, tafsir Mazahir mazé Qadi Sanaullah Panipati rahimahullah wade goijjé hotá yián ore. Tóile Allah hoódde, "Wa ma allamtum minal jawarihi mukallibina." Ói cíkar goré dé januar, ze cíkar goré dé januaroré cíkar gora tuáñra cíkai diyó, mukallibina, tiríng diyó dé e halotot. Ibá allamtum fail ottu hal óiye otóba moful ottu hal óiye. Dunú surotor ehtemal asé. Fail ottu hal óiye dé óile tuáñra tiríng doinna wala óiyo dé e halotot. Mane tiríng dór dé e halotot. Otóba cíkar gora tiríng dór dé e halotot. Baharhal, ó januar, ó cíkar goré dé januar, ze cíkar goré dé januaroré tuáñra tiríng diyóre cíkar goráre ki gorí diyó, cíkai di félaiyó. E januar ín, ín cíkar goijjé dé januar tuáñralla buli ki halal. Zemon kuñir asé. Tafsir Ibne Kasir or mazé "Wa hunnal kilabul muallama" en hoiyé dé asé. "Wa hunnal kilabul muallama." Ói kutta ókkol, ze kutta ókkolore cíkar gora ki diya giyé, cíkai diya giyé. Kuttare zodi cíkar keéngorí goríbo de yián cíkai diyé de óile, endilla kuttaye cíkar goijjé de óile, cíkar ibá ki hoódde, halal buli hoódde. Yar baade Allaye hoódde, "Tuallimunahunna mimma allamakumullah." Tuáñra cíkar goré dé januar ínoré cíkar gora cíkai do. Mimma allamakumullah, ó torika loi, ze torika Allah taala tuáñrare cíkaiye. Allah taalaye ze torika loi cíkaiye, e torika loi óre cíkar goré dé januaroré cíkar keéngorí goríbo de yián tuáñra cíkai do hoódde. Tóile cíkar goijjé dé kuttaye honó uggwá januar cíkar goijjé, halal januar cíkar goijjé, cíkar ibá añárálla halal óite, ibáre cíkare keéngorí goré dé cíkai diya foribó. Ekkán yián. Allah zeddúr elóm, zeddúr elóm añára zani, beggún Allar fokkóttu diya elóm. Toi Allah taalaye kuñiroré keéngorí cíkar goríbo, yián cíkaibolla especially Kuran ar hádisor mazé honó sáf gorí hotá en hoó diyé dé en no. Baki añára manúic así óte, añára ziín zanira, añára hoçé tiyar, hoçé boiyír, keéngorí, añárar bútore uggwá solafira goríbar maadda nái, há? E maadda onuzayi añára ítara cíkai dé óile, yián Allar fokkóttun añára tarare cíkai di diri. Karon e elóm Allaye añárare diyé to. Cíkare keéngorí goríbo añára tarare cíkai didde óile, cíkare keéngorí goríbo cíkai didde elóm diyé de hon Allaye. E hasiyote Allaye hoódde, tuáñra Allaye zendilla cíkai diyé, endilla tuáñra tarare ki gorí do? Cíkare keéngorí goríbo de cíkai do hoódde. Yar baade Allaye hoódde, "Fakulu mimma amsakna alaikum." 4 lombor dorosor 2 lombor kilip. Allaye hoódde, "Fakulu mimma amsakna alaikum." Tuáñra hoó, ói januar, ói januarottún, ze januar tuáñralla buli ruki raikké. Ze januar tuáñralla buli ruki raikké. Yián mani, ói cíkaror bútottún tuáñra hoó, zibár mazé cíkari januare no há. Tofsir gán añára fore buzíyum. Yar baade Allaye hoódde, "Wazkuru ismallahi alaih." Yar baade tuáñra januar íbar uore Allar nam lo, Allar nam zikir goró. Hotá yiánor ki mani? Yíanor maáni óiye dé, Buhári Muslimor muttafaq alai hádisor mazé aiccé. Nobiye hoódde, "إذا أرسلت كلبك فاذكر اسم الله عليه، فإن أمسك عليك فأدركته حيا فاذبحه، وإن أدركته قد قتل ولم يأكل منه فكله، فإن أخذ الكلب ذكاته." Nobiye hoódde, tuñí zodi ze januaroré tuñí cíkar gorá cíkai di félaiyó, cíkar gorá cíkai diyó de januar íbaré cíkar goríbolla di foçódde óile, cíkar goríbolla di façáibar cómot tuáñra bismillah foriyóre cíkar goríbolla di façáiyo de óile, yar baade íbaye cíkar gorí zodi, kintu kessú háiye, kintu januar íba tuáñra faiyó de, zinda faiyó, tóile tuáñra íbaré zobo gorái do. Tuáñra íbaré ki gorái do? Bismillah fori ze januar uggúare cíkar goríbolla di façáiyo, íbaye honó uggúa sóol cíkar goijjé mesalon. Sóol íbattú kessú hái felaiyé. Ehón tuáñra zaiyóre lof faiyó de cíkar íba, sóol íba faiyó de zinda. Zinda faiyó de óile tuáñra íbaré ki gorí do? Zobo gorái di félo. Zodi íbaré bismillah hoiyóre cíkar goríbolla di façáiyo kuñur íbaré, íbaye sóol uggúa cíkar goijjé, sóol íba mari félaiyé. Cíkar gorár mazé hoñri toñri ki gorí félaiyé, mesalon mari félaiyé, cíkar gorí mari félaiyé diriya. Kintu sóol íbattún íbaye no há, zibáre cíkar goríbolla di façáiyo íbaye no há. En hoódde óile tuáñra ei cíkar goijjé de januar íbaré hái faribá en hoódde. Yá hotá buzá giyé né diya, íbaré háito hoódde Allah taalaye. Kiyólla, íbaye cíkar goijjé de yían, guyáke zorai de yían, íbaye hoódde. Yían nobir hádis íba. E Allah taalaye, "فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه" buli hoi, Allah hotá iín sáf gori hoiyé diya. Hotá buijjó né diya? Yar baade Allah subhanahu wa taala hoódde, "واتقوا الله", tuáñra Allaré dhoro. Ai, otóba, "واتقوا عذاب الله", tuáñra Allar azaboré dhoro. Takwar hoi ekkán maáni asé. Iín hoilé ekká lamba ói zaibo, házir ekká no hoóir añí. "واتقوا الله", Allaré dhoro. Otóba, "واتقوا عذاب الله", Allar azaboré dhoro. Otóba Allar azabottú baso. Kuranor mazé Allah hoódde, "إن بطش ربك لشديد". Inna harfo cóbba bil feél, ibá takidolla aiyé. Lashadid mazé zibá lam asé, ibá lame takid. Abar ibá jumla ismiya, ibá takidolla aiyé. Allah hoódde, cúba sára hámaha, hámaha. Allar dóra bicí kothin, bicí kothin, bicí kothin, Allah hoódde. Ítara Allar azaboré dhoro, Allaré dhoro, Allar azabottú baso. Endilla ariya. Tokwar lugawi maána, istilahi maána ekká lamba óibo, ítalla ekká no hoóir. Yar baade Allah hoódde, "إن الله سريع الحساب". Cúba sára Allah taala joldi hísab loinna wala, joldi hísab loinna wala Allah taala. Allah taala joldi ki loinna wala? Hísab loinna wala. Hotá buzá giyé né diya? Yar baade Allah hoódde, "اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم". Allah hoódde, aziya din. Islam din yián kamel óiye de hé din, Hajjatul Weda din Allah hoódde, tuáñralla bóli toyyibatore hálal gorí diya giyé. Ze Allah ye hálal goijjé toyyibat asé, iínoré Allah taala ye hálal gorí diyé tuáñralla bóli. Ende Kurane Korimor areggwá ayat asé, halalan toyyiba. Eçé hálal lofzi aiccé, toyyiban lofzi aiccé. Eçé mufassirine keram ókkole zará tofsir gorér, ítara ayat íba fadde óile, eéñtte eçé hálal edde toyyibator mazkáne ki forók, iínor maáni ki, iín sáf gorí hoibó eçé. Aññí ayat íba ar nái hásiyote eçé sáf gorí nohoiddé hotá yiánoré, eçé mufassirine keram ókkole sáf gorí hoibá. Onorá zará eçé asó, onorá doros iínoré diyan di fúniba, incállah, sáf gorí buzí faribá. Yián héçe sáf gorí hoibó. Tói Allah hoódde aziya din tuáñralla bóli toiyibatoré ki gorí diya giyé, hálal gorí diya giyé. Ar وطعام الذين أوتوا الكتاب, yáni toam mani zobiha. Ar zaráre kitab diya giyé, ítara zobo goráiye dé januaroré yó tuáñralla bóli hálal gorí diya giyé. Zaráre ze kitab diyé, ze nobiré ze kitab diyé, Tourat asé, Zobur asé, Injil asé, Tourat diyé Musa alaihissalam, Zobur diyé Daud alaihissalam, Injil diyé Isa alaihissalam. Te ítarare ze kitab diyé, ítarar zará koum ókkol accíl, ítara kitab iínor etteba goródde óile, ítara ahále kitab. Hotá buzá giyé né diya? E ahále kitab zará asé, ítarar zobiha yó hálal. Ehón ahále kitab nái. Ehón zará asé, ítara Tourat Zoburoré sáf gorí bodoli félaiye, kiliyar gorí. Hotá buzá giyé né diya? Tóile zará asóle ahále kitab asé, ítara e zobo goráiye dé óile iín hálal, حل لكم, tuáñralla bóli hálal. Añára Allah taala iya. Tóile zaráre kitab diya giyé, ítarar zobiha حل لكم, tuáñralla bóli hálal, وطعامكم حل لهم, baade tuáñrar zobiha, tuáñra zobo goráiye dé januar ó tarálla bóli hálal. Tóile zará asóle ahále kitab asé, zará zibá kitab asé, Tourat Zobur ziín asé, iín uore zará asóle amol goré, ahále kitab, asól ahále kitab zará asé, ítara zobo goráiye dé óile añárálla bóli hálal, añára zobo goráiye tarálla bóli hálal. Hotá buzá giyé né diya? Ehón dua. Iín Allah ki boyan gorédde? Hálalor restí boyan gorédde Allaye. Yar baade Allah hoódde, والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن. Allah yar baade hoódde, muúmen imandar maiyafuaindór bútottún pakdaman maiyafuain. Ar والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم, tuáñrar age kitab diya giyé dé, e tuáñrar age zaráre kitab diya giyé, ítarar bútore zará pakdaman maiyafuain asé, hítara إذا آتيتموهن أجورهن, ujur yiántun ibá, ibáttu murad óiye dé mohór. Zodi tuáñra ítarare mohór diyó dé óile, zodi tuáñra ítarare ki diyó dé óile, mohór diyóre محصنين, neká goróinna wala óiyo dé halotót. Mani, tuáñra ítarare mohór diyóre biyá goródde óile, ítara yó tuáñralla bóli hálal. Ei hotá sáf óiye né ze, imandar maiyafuaindór bútore pakdaman maiyafuain, ar tuáñrar age zaráre kitab diya giyé, ítarar bútore zará pakdaman maiyafuain asé, ítarare zodi tuáñra, ítarar mohór diyóre tuáñra zodi neká goróinna wala óiyo dé óile, ítarare mohór diyó dé óile, hon halotót neká goróinna wala óiyo dé halotót. Yá mani, ítarare mohór diyóre tuáñra biyá goródde óile, غير مسافحين, zená goróinna wala no dé halotót mazé. Kene biyá no goille to hámaha ítarar loi zibon zapon goille zená óibo. To zená goróinna wala no boiddo hoódde. Ar ولا متخذي أخدان. Uba غير مسافحين mani zahér bahér zená goróinna wala no bana. ولا متخذي أخدان mani pucída turor uore zená goróinna wala no bana. Mani am pucída turor uore yó, zahér bahér turor uore yó zená goróinna wala no boni, bolke neká goróinna wala bonon, ítarare nizor nizor mohór diyóre. Hotá iínor maha asól hotá óilde, imandaror bútore pakdaman maiyafuain, ar añárar age zaráre kitab diya giyé, ítarar bútore zará pakdaman maiyafuain asé, ítarare zodi añára neká gorí dé halotót mazé ítarare mohór di biyá goijjí dé óile, ítara añárálla bóli hálal. Toi añára ítarare zodi biyá no gorí dé óile, tohón añára ítarar loi zibon zapon gorí dé óile, zená óibo, ítarallá hoódde, zahér bahér zená goróinna wala no bono dé halotót, Pucida tor uore zena goróinna bóle no bono de halotot. Mani zaher baher zena no goijjó, pucida tor uore zena no goijjó hoddúa. Hotá buzá giyé né diya? Te ayat ibár mazé hoekkán hotá. Ek lombor hotá, ayat ibáttu buzá giyé de, añára maiyafuain dóri biya goríbar cómot hámaha mohór diyaye foribó hámaha. Tuñí biya goródde tohón di no failleyó, tuñí biya goijjó, tuáñr uore hámaha doonnan lazem ói giyé goi. Tuñí óhon di no failleyó, fore hámaha diyaye foribó. Hotá buzá giyé né diya? Te yar baade Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, "ومن يكفر بالإيمان", ze maincé imanor sáñte kufuri goríbo, iman aní baade yó Allar sáñte kufuri goríbo, "فقد حبط عمله", íbar amol dóngco gorí dibo. Íbar amol dóngco ói zaibói goi. "فقد حبط عمله". Íbar amol ki ói zaibói? Dóngco ói zaibói goi. Íbar amol borbad zaibói. "وهو في الآخرة من الخاسرين". Íba akérotor mazé nuksan uthánna wala, hósara wala maincór bútottun óibo. Mani, akérotor mazé íbattún zará jahannam zaibó, e jahannam zaibó de manúic ókkolor bútottu ói zagói foribó hoódde. Tóile ayat ibáttu ki buzí faillám? Iman aní baade kufuri goríbar nái. Iman aní baade zodi añára kufuri goijjí de óile, iman ainní de halotor mazé za amol goijjí beggún borbad zaibói. Ítalla aijja añárar somazor mazé soóna, thiañlla bóli beci manúic ókkol kiristan boni zargói. Al-iyadu billah. Thiañlla ki bonodde? Kiristan. Al-iyadu billah. Allah subhanahu wa ta'ala añára za hotábattára hoiyín beggúnoré sóhi buzíyoré amol goríbolla toufik dan gorouk. اللهم آمين. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.